Logo tongo. Chini purbo, chini tei khoroksa guest of honor tongo. Bini mung Sri Ajit Jamatia, bo khe engineer DWS, Mungia kamini. Bini bagwi se yaphar. Chini guest of honor, chini borom gwnang Sri Billu Jamatia, bo MMA president. Bini bagwi se. Dipor. Sari kaham. Chwngno kha berayawi, discourage khayawi, encourage khaiwi chwngno o jora rijakmani, jaga rijakmani. Tei This is his bad word, okay? Bodol, sikli bodol, sikla. Joto. Level selection bagwi tini o je seminar choli tongmani. Oroni chini joto khoroksa khoroksa bumung naliya, chini MMA ni chini president, jotono sari kaham. Puilano tini state level MMA seminar Khowai. मिल गया? आप लोग को मिल गया है कि नहीं? ठीक है, तो हम अभी शुरुआत है, वो एक लंबा knife, heavy knife रखता है और यहाँ रख के काट लेता है। उसी नाम को ये गिलोटिन चोक रखा गया। ओके? Tei chwng borom rwlainai chini Vice Chairman no, Shri Maheshwar Debbarma. Length thangnai. So, saijak bai, eko chini kru Chandrakanta chwngno padding ni eko demonstration phunuknai. Ang puila sikang, ang puila sikang o je MMA Tripura ni khe. Samrare, clear? Hajar. Bawa atas. Hey! Chap, chap, chap. Hey! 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 Chap karo. Come on. Hey! O, ang chwng mo, omo bai sara chwng tei tong maya. Chwng joto sob somoi nango omo practice khai phuru. So, omo chini instrument, tabuk omo bai twiwi borok padding khainai, kick rwnai, bwswk power tong, bam, bam, je tongmani. Abo bai chwng normal borok Chini borom gwnang, Sri Dipankar Debbarma, Purbo Belcharani Chairman, chwngno kokthai sawi chwngno kha bachirwnai wngwi ang kobolo kisa yaphar. Jikmano tesa thansa chini mano, chwngni tangwi ringya wngnai, chwng joto thansa basa ta, hwnkhe chwng jotono eksate basa lai mano. Tabuk chwng aswk jora naiyawi ang chini borom gwnang Honorable Chief Guest Sri EM Mister Suhel Debbarma no kisa chini bagwi message rinani kok bwsa. Chwng bai tini onek chini borom gwnang dignitaries onek kwbang chwng bai manjaknai tongo. Puila kha chwng bai manjaknai chini borom gwnang chief guest chini Sir EM Suhel Debbarma, boni mai kisa yaphar. Superintendent no ang belai khe hambai ma yapharo. Chini hostel superintendent Sri Ashok Debbarma bini bagwi chwngno bo chwngno platform rima bagwi chini o je tabuk organization oro jaga phaiwi event no organize khai successful wngnani bagwi bo chwngno jora rima bagwi onek bono chwng. Sweep. Okay. One, kick. One, two. Oi. Rina muchungo puila swkang chini Khowai district in charge organize khaima bagwi Chandrakanto bai chini border khomrokno jora khulukya, jora aswk situation hamya phano, omo hai lockdown, curfew rok phano onek borok kha berayawi, kha sosong bachawi, yapri thansa khe selaiwi samung tanglai agulaima bagwi borokno teisa hai hai yaphar khulumlaimani borok bagwi. All kinds of martial arts, not only karate, taekwondo, Muay Thai, but it is a mixture of Brazilian Jiu-Jitsu, judo, kickboxing, Muay Thai, and all other games. Aboni bagwi se MMA hinjago, mixed martial art. Joto se guljak. So, we have such technique. Abo tabuk demonstration khaijaknai, like armbar, yak ama mane swbaimani. Means like armbar, mano armbar hino. So, hingke gola. So, bono choke hino. Je choke khaijak hingke rakma namaya. So, they will choke. Hingke onekta technique tongo, bahai khe performance khainai, bo borok tabuk chwngno demonstration khai phunuknai ta. So, MMA is very interesting game. I hope you enjoy. Cherai rokno koina muchungo, abo chwng khela dula thwngwi tongkha khe chini joto dik diyawi no chwng mind fresh wngwi tongmano, tamni hwnkhe chini uansukmarok chwng kubui uansugwi mano, edik sidik uansukyawi. Khelani bisingtwi no chwng nijini career swnamwi mano, abo kubui. Haiphano clear sana thangthani o chwng abono serious babe ma uansukna nangnai. Hwnkhe chini je phwrwngnairok, mane phwrwngthani o je borok phwrwngmani abono chwng follow tongna nangnai, khel khlaina nangnai. Abo se jodi chwng phwrwngthani o nwng khel kwrwi hwnkha khe abo nini nwng success khlai manglak jekunu samung. Abono nwng serious khe swrwngna nangnai. Chwng porithani o nwng nai naidi, chwng master phwrwngwi kaham khe bujokha hwnkhe chwng abono kaham khe swrwngwi mankha hwnkhe chwng abono success khlai mano. Hwnkhe o khela dula bo bo haino chwngno chini coach rok jeta phwrwngmani abono chwng kaham khe follow khlaina nangnai, chwng abono success khlaina nangnai abo hai. Hwnkhe teibo hambai ma rio oro jotojon achukjak uposthit chwng jotono tini sai mankha, chini o khelani bisingtwi chwng bobo hai o khela, haiphano chwng obo follow khlaina nangnai. Ao, obo chini somajni bagwi ba cherairokni bagwi obo kaisa kaham lama hinwi chwng saui mankha. Aswkno ang kok sasinai, jotono haino hai hambai tei khulumung yapharwi ani kok sama orono mwthangkha. Sai kaham. Hambai ma rio chini EM sir no, bono bo ang khulumung yapharo, teibo hambai ma rio tini je o khela no twiwi uddokta naharwi je songchanai, oro okra kwbangma tongo o khela ni uddokta naharnai president, secretary, tei teibo hambai ma rio chini Takhuk Chandrakanta no, bini bisingtwi chini o area o tini o program no bo songchakha, bini bisingtwi chini o area ni borok saimaya rok saimankha o khela no. O khela ni bisingtwi kwbangma borok nijini career no songchai mano, chini purbo bokta chini EM sir sakha. Haiphano chwng nugo kwbangma khela dula ni bisingtwi Olympic rogo thwngwi mankha hwnkhe, nijini state ni bumung bo wngo, nijini bumung bo wngo, nijini dophani bumung bo wngo. Chwng thangnai nukha Manipur ni no khoroksa thwng kwrwng Olympic o thangwi thwngwi phaimani yagulo, bo champion wngwi phaimani yagulo, bini bumung bo wngkha, bini state ni bumung wngkha, chwng obo hai nugo. Haiphano chini dophani bisingtwi tini chwngbo kwbangma cherairok thwngwi tongo, tei bumung bo khlai tongo. Haiphano Olympic rogo thangwi phano national jora twi rogo thwngwi phaimarok chwng nugo. Kaham jotono, Honorable EM Mister Suhel Debbarma, TTAADC Youth and Sports Affairs, tei respected dignitaries, ang jotoni bumung pura thangliya, nakarjagwi di, time no kisa kom nanani bagwi. Chwng wngkha on behalf of Trisma, chini Trisma khe MMA, MMA wngkha mixed martial art. Mixed martial art ni Tripura ni wngwi nai ang norok jotono lamsogo. And je executive member phainai chini Trisma ni, and also dear brother James from Haflong, or from Assam, MMA Assam. Trisma chwng 2015 o form wngkha, chwng aphuru simi run khlai tongmani with the sports enthusiast borok bai. Hingkhe chwng tam khlai tongmani, Trisma was founded to provide platform to all the people who are least fortunate, jara chukya, chwng para bising bisingo thangwi je obo hai sports no nukya kho, abo haino chwng exposure rwnani bagwi Trisma no form khlaijak kha. Tei chwng chini women's bwrwi borokno self defense training rwnani hinwi chwng puila chenglai kha. Tei chini youths rokno drug addiction bai alcohol abuse ni hoite kati rwnani bagwi chwng o Trisma form khlai kha. Tei chwng chini Tripura hasteni talent UFC rok hinwi khna khna UFC rogo bui fight khlaima hai, abo hai khlai chwngbo chini Tiprasa no masa swngde rohorwi mano. Amo hai khe uansuk tongkha, amo hai khe uansugwi chwng MMA Tripura ni bo chenglai kha. So o tini sari jora manjak phainai chini Honorable EM Mister Suhel Debbarma, bono borom rwnani bagwi ang koio chini o jagani je organizer Khowai district ni, Mister Chandrakanta, borokno ang request khlaio je phaiwi risa bai tei a bouquet of flower rwnani bagwi chini EM sir no. Ang oro phai sokphaikha tei joto bai malaikha. chwrai chwrai sak baksa tei interest gwnang phunuk tongnai rokno hambai rwo. Tei chini honorable EM no hambai rwo tei bo chini Purbo Belchorani chairman no, tei vice chairman, tei oroni member rok tongnai rok, tei district rok, tei hachal hachal phainai rok, Assam ni borok phaijak, bo aswk interest nai phaima bagwi, hwnkhe tak MMA ni tabuk foundation tak swnamwi tonglaio, hwnkhe omo jora kaham. Chini career swnamnani tei oboni chini bagwi chwng discipline wngnani hwnkhe tei kwbangma chini jora tongkha chwng omo, chini life o chwng bahai khe abo thangnani omoni twi tei omo kaisa just chwng bulai kha pai kha omo ya je omo kaisa career swnamno omo kaisa game hwnkhe omo kaisa khainani hwnkhe dedication bo nangnai, discipline bo nangnai. Hingke tei chwng omo career hinwi uansugwi thangnai hingke chwng discipline to onek nangnai, hingke tei persistent practice tei je samani ba coach ba je teacher samani bono bwkha bai bwkha bai je salai dedicate bo aswk khlai tongmani je rwi tongmani bono follow khaiwi chwng thanglai kha hwnkhe, ba chini life o chwng saka kamanai, chwng oro simi ya je chwng tak chengmani oro phano wngwi mano, but chini root oro wngnai, but chini je saka kamani tongnai, kuchuk wngnai, chwng believe ma khainai sak sakno, hwnkhe tei aswk to somoi naliya, orono kok pai sinai ang, hambai. Je respected leaders rok, tei bwskango achuk tongnai chini joto players rok. Norokni omo hai initiative no nugwi belai kheno tongthok kha, tamni hinkhe chwng sina nangnai omo simiya je MMA, chini o je thwngjakmani eba o swrwnglaimani. Chwng omo bisingtwi kaisa message chwng chini lukurokno chwng soknai. Langma kaisa choba se. Chobani bisingtwino chwng langma chwng mwthangna nangnai. Omo hai kheno chwng thwngmungni bisingtwibo chwng sakno career khe swnamna nangnai. Thwngmungni bisingtwi chwng sakno kaham tonina nangnai. Thwngmungni bisingtwi chwng chini society no chwng strong khlaina nangnai. Omo hai kheno chwng bwskangni jorarogo. Tini omo hai khe je chini thwngkwrwng rok, chini nokni teacher rok, omo hai khe phwrwngma norok follow khaidi. Bwskang jorarogo national level, international level o teibo bumung kuchuk khlaina bagwi, norokni sak sakni bumung kuchuk khlaina bagwi, chini Tripura hani bumung kuchuk khlaina bagwi, chini dophani bumung kuchuk khlaina bagwi, tei nokni nukhungni bumung no kuchuk khlaina bagwi. Omo hai kheno tini cherai bwsa bwsa je omo hai khe interest nugwi ang belai kheno khakchangkha. Ang puila phuru saimanya je chini Ramchandra amchaio omo hai aswk interest gwnang tongo hinwi. Phiyaba tini ang belai kheno chini MMA seminar conduct khainai chini joto chini leaders no ang belai kheno hambai ma rio. Tai khe omo hai kaisa ano opportunity rimani bagwi norok bai join khlai omo hai khe nainani jora rimani bagwi. Ang tini no puila saimano je chini Ramchandra amchai bo omo hai kwrwng kwrwng tongo hinwi. Tamni hwnkhe omse interest manwi tongo, omo hai khe aswk khe bwskango agulai tongo chini thwngkwrwng rok. Tei taimo bolainai. Puila to chwng chini borok mwnai Chandrakanta Debbarma no belai belai kheno hambai. Boni initiative bai tini omo hai khe tini kaisa panda songchajak kha. Tei bono chwng bwskango teibo international level o mwthangnani chwng jora rinani eba swnamnani bagwi tei chini bwskang future rokno swnamnani bagwi chwng khoroksa khoroksa belai kheno ma chubanai. Tei ang bo khoroksa TTAADC hapangni norok bai joto bai luku bai chongjak khoroksa Sports and Youth Affairs ni khoroksa EM wngwi ang bo norokno bwswk nangno help khlaimani ang chaitoknai, tamni hwnkhe chwng obono sina nangnai je thwngmungni bisingtwi bo chwng chini sakno kaham khlai tongwi mannai, chini society no kaham tongwi mannai, chini dophano kwrak khlai tongwi mannai, tei sak sak sakni je rwngmani bisingtwi bo norok career swnamwi mannai. Tei tini o thwngmung bisingtwi norok kaham kaham swrwngwi thangdi, norok teacher ni kokno follow khlai di, norok teacher rok tamo sai tong, obono follow khe bwskango norok teibo agugwi kuchuk kwplai wngnani bagwi norok swrwngwi thangdi. Tei tini bagwi aswk kokolok saliya, tangkhe ani bwkhe jora kaisa tongmani bagwi, tei belai belai kheno hambai tini chini o program conduct khainai rokno, omo hai kaisa ano opportunity rimani bagwi norokni o naithok naithokno nainani eba norok kwrwng rokno nainani jora manmani bagwi. Hambai.